Շատ հիւանդների տարան Յիսուս Քրիստոսի մօտ, որպեսզի բժշկէին։ Շատերին քաջալերեցին, շատերին համոզեցին, բայց մի կին գտնուեց, ով գնաց մինչեւ վերջ, յաղթահարելով իր ամօթը, խայտառակուելու վախը, նա գնաց մինչեւ վերջ իր օրհնութեան հետեւից։ Նա վերցրեց Աստծո փառաւոր օրհնութիւնը։ Եւ նա գնաց եւ հաւատքի քայլ դրսեւորեց, եւ Աստուած ցոյց տուեց իր փառքը հաւատացողի կեանքում։ Եւ եթէ դու էլ, չնայած քո ամօթին, չնայած քո պրոբլեմներին, չնայած որ ինչ-որ մէկը քեզ քաջալերի, որպեսզի դու գնաս Աստծո մօտ, չնայած ոչ մէկի քաջալերանքին, այլ նայած քո կարիքին եւ քո որոշմանը, անձամբ դու որոշես եւ գնաս Յիսուս Քրիստոսի մօտ, սա կլինի հաւատքի քայլ, սա կլինի որոշում, որը որ Աստծուն կը հետաքրքրի, սա կլինի մի քայլ, որ Աստուած կը նայի եւ կը տեսնի քո հաւատքը, եւ այդ ժամ դու բժշկութիւն կստանաս, եւ այդ ժամ դու կստանաս օրհնութիւնը շոշափելի կերպով։ Աստուած օրհնի քեզ։